maupay nga adlaw. Ako hi Teacher Kelly. Magtututdo, pamati na kamo. Yan nga adlaw, mahibabaruan naton ang tunog ngaran mga butang o ladawan nga nagtitikang hatunog nga namok, namok. Nigo, nigo. Nuos, nuos. Nati, nati. Amoy ni ang tawag han baby nga karabaw. Nati. Numero, numero. Napulo, napulo. Nobenta, nobenta. Nurse, nurse. Nanay, nanay. Natad. Ang natad hinusa nga spasyo o gintatawag naton nga libong. Natad. Kamuliwat. Ngaranan naton ang mga butang o ladawan nga nagtitikang hatunog nga magkarit. Pilia ang eksakto nga baton. Namok. Natad. Nigo. Napulo. Magkarit. Amo ini ang guti ay nga N. Amo ini ang dako nga N. Letra N ang ngaran hini. Pagsurat han guti ay nga N. Usa, duha. Pagsurat handa ko nga N. Usa, duha, tulo. Igsurat hahangin ang guti ay nga N. Usa, duha. Igsurat hahangin anda ko nga N. Usa, duha, tulo. Magkarit. Kantahon naton. Amo ito ang letra N, letra N, letra N. Amo ito ang letra N. Pagbasa kita, pinaagi han mga tunog han letra A ngan N. A, N, an. An. A, na, na. A, na, ana, ana. Na, nana, nana. An, an, an. Basahon naton. An, na,
Ana, Nana, An-an. Sight words, he, ha. Hiana, hinana. Anuos hanigo. Ano anakada hanigo. Anati hanatad. Ano an aadto hanatad. Basaha an laton ngan pulong. Makarit, makarit, makarit.